Monit Dopik Teke Rongpi Ahrong ke si kunibol IMSR LUNSING TERON alang litom hem harday Langtuk Chomongkan lasi nilitom si tami lapu niliyong pen lada Chomongkan along an nilitom si may nang palaydon iglo lasi nang litom si tami video ta teklong ipo lasi video le Langtuk nang katog Ahrong itu semua orang kecil
Jai ho jai ho ma, gai nang đèn tăng tê à ma, gai nang đèn tăng tê à ma, bat kon pa me nang jadi bat kon pa me nang serta, nang san me nang bom, nang san ti nang san po, anta de ang putom, anta de ang putom, de gor pi amen kajong, de gor pi amen kajong, nang sabo, asese. Đã mak, nắp được.